of Resurrection. Amen. Hari ini adalah hari yang spesial. Vandaag is een speciale dag. Kita akan merayakan ulang tahun GBG yang ke-16 tahun. We vieren de 16e verjaardag van GBI Dordrecht. Amin. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Semua ini adalah kemurahan Tuhan. Dit is alleen door de genade van God. Saya ada sedikit ingin kasih kesaksian Ik wil graag een kleine getuigenis geven. sebelum saya masuk tempat ini. Voordat ik hier kwam, Saya adalah seorang yang pendiam, pemalu. was ik heel erg stil en heel verlegen. Akhirnya Tuhan panggil dan tarik saya ke tempat ini. Maar de Heer heeft mij getrokken naar deze plek. Dan Tuhan merubah hidup saya En Hij heeft mijn leven volledig veranderd. menjadi seorang yang bukan lagi pemalu dan tidak banyak ngomong. En ik ben niet meer zo introvert en verlegen. Tapi puji Tuhan, saya dapat berkata-kata untuk kemuliaan Tuhan. Maar prijs de Heer de genade van God. Sampai saat ini saya boleh memimpin pujian penyembahan di tempat ini. Dat ik nu op deze plaats de worship mag leiden. Itu hanya kemurahan Tuhan. Alleen door Gods Amin. genade. Beri Amen. kemuliaan Tuhan kita yang Geef amat hem de besar. kracht voor onze grote God. Mari kita sama-sama berdoa. Laten we samen gaan bidden. Biarlah kita undang Roh Kudus untuk hadir di tengah ini. Dat we onze Heilige Geest mogen uitnodigen. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kasih karunia-Mu yang luar biasa. Uw geweldige liefde. Kami boleh berada di tempat ini Dat we hier op deze plaats untuk mogen zijn. merayakan Om te vieren. ulang tahun gereja kami yang ke-16 tahun ini. Onze verjaardag van 16 jaar. Semua ini karena Engkau Tuhan. Dit is alleen maar dankzij u. Kasih dan anugerah-Mu Uw Tuhan. liefde en goedheid. Kami sungguh percaya Wij geloven. di mana ada hadirat-Mu Tuhan. Daar waar uw aanwezigheid is. Siapapun yang datang, Wie ook komt. yang terbeban Engkau telah bebaskan. Die vastgeketend zijn worden vrijgezet. Dan yang tersakit pun Engkau telah menyembuhkannya. Die ziek zijn worden genezen. Karena darah-Mu Yesus Door het bloed van yang Jezus. telah diberikan kepada kami semua. Dat gegeven is aan ons allen. Halleluja. Halleluja. Allah kita besar. Beri Onze kemuliaan God bagi Dia. is Mari kita bangkit groot. berdiri. Laten we op gaan staan. Biar kita bersuka cita. En laten we vol blijdschap gaan bidden. Mengatakan bahwa Dia Tuhan yang luar biasa. We zullen zeggen dat Hij een geweldige God is. Yes. Allah kita besar, Dia sungguh amat besar. Dia memiliki kuasa besar, ya besar. Segala sesuatu berada, tiada mustahil baginya. Ku miliki Allah yang besar.
Marilah kita pujinya, marilah kita sembah Dia. Oh haleluya, besarkan namanya. Satu kali lagi kita hidup. Yes, kita hidup dalam kasih-Nya yang besar. Amin. Yes, kita hidup dalam kuasa-Nya yang besar. Yes, marilah kita pujinya, marilah kita sembah Dia. Oh haleluya, besarkan namanya. Satu kali lagi kita hidup. Yes, kita hidup dalam kasih-Nya yang besar. Kita hidup dalam kuasa-Nya yang besar. Marilah kita puji Dia, marilah kita sembah Dia. Oh haleluya, besarkan namanya. Oh haleluya, oh haleluya, besarkan namanya. Oh haleluya, besarkan namanya. Halleluja. God is goed, amen. Amen. Kijk even naar uw buurman, buurvrouw en zeg, wat ziet u er goed uit vandaag. Amen. Wauw, dat is Gods genade. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. This is the day that the Lord has made. Halleluja. U ziet er goed uit allemaal, hè? Om feest te vieren vandaag. Voor onze grote God. Yes. Dat is het enige wat we willen doen. Hem lofprijs geven aan hem. Halleluja. Dus this is the day that the Lord has made. There's a light that shines with hope and praise fills the sky. With new mercy each day we're alive. Let your glory pour out, Jesus. And there's a joy that overwhelms our soul. 'Cause we know our God is in control, overflow. Let your favor pour out, Jesus. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. We'll rejoice and be glad in it. Amen. There's a joy that overwhelms our soul, 'cause we know our God is in control, overflow. Let your favor pour out, Jesus. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We'll rejoice and be glad in it. We'll rejoice and be glad in it. Hallelujah. Yes, thank you, Jesus. We will leave behind what happened yesterday, 'cause today there's a new thing happening, amen. Hallelujah. Leave behind what happened yesterday, 'cause today there's a new thing happening. Leave behind what happened yesterday, 'cause today there's a good thing happening. Leave behind what happened yesterday, 'cause today there's a new thing happening.
met ons. 16 jaar. Als ik denk aan 16 jaar, 2009, was ik nog maar 21 jaar. Was ik nog niet getrouwd. Was ik nog student. Had ik nog geen kinderen. En 16 jaar, als je daaraan denkt, dat wordt best wel groot gevierd. Hè? Sweet 16. Het moment dat de kinderen alweer wat ouder worden. Als ik daaraan denk, mijn oudste is 10. Over 6 jaar is hij alweer 16. Wat een groot getal is dat dan, hè? Door de genade en de glorie van zijn naam. Wow, God is so good. It's all about His glory, man. Glorious. Klap met ons mee.
u Gods aanwezigheid. Mari sama-sama kita memuji Dia. Laten we hem samen Siapkan bidden. hati dan pikiran kita. Laten we onze denkwijze, onze hart voorbereiden op hem. Hanya untuk Tuhan kita yang besar, amin. Amen. Alles is voor hem, amen. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because
ya Baba Una matakara ya Baba Shana matakara. Yes Lord, because of who you are, kami ada di tempat ini. Alleen dankzij u zijn wij hier op deze plaats. Kami berdiri di hadapan-Mu Tuhan. Wij staan hier voor uw Karena aangezicht. Engkaulah Raja dari segala Omdat raja. u de koning der koningen bent. Engkau yang memerintahkan di bumi dan di surga. Van u is het koninkrijk hier op Terima aarde. kasih, Tuhan. Dank u Bahwa Jezus. Engkau ada di tempat ini. Dat u hier bent. We worship you. Mari kita sembah Dia. Karena Dia bertahta di atas Hij puji-pujian. staat boven de lofprijs van u. Because of who you are, I give you glory. Yes, say to Jesus. Because of who you are, I give you praise. Yes, because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. One more time, sing it with your heart. Because of who you yes, Lord, we are standing before you. We give you glory, Father, Lord. Because of who you are, I give you praise. Yes, Father. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, I worship you. Lord, I worship you. Because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace.
you, because of who you are. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Give glory to God. Give glory to God. Haleluya. Haleluya. Tuhan, kami berterima kasih Vader, wij danken u atas segala yang telah Kau perbuat dalam kehidupan kami. voor alles wat u doet in ons leven. Satu yang kami nyatakan, Er is één ding bahwa Engkaulah Bapa yang sungguh baik. wat wij weten en dat is dat u een goede vader bent. Dan kami tahu Tuhan, En wij weten kemana kami pergi, waar wij ook naartoe Engkau gaan. bersama dengan kami. U bent met ons. Sebelum kami mendengarkan firman, Voordat we het woord gaan luisteren, kami mau bicara tentang Yesus Kristus. willen wij spreken over Kami Jezus. hanya berbicara tentang Yesus, We willen spreken over Jezus. kasih Yesus, De liefde van kuasa Jezus. De Yesus. kracht van Jezus. Karena Dialah yang menyelamatkan kami. Want Hij heeft ons, Engkau yang memberkati kami. Hij heeft ons gezegend. Engkau yang memberkati keluarga kami. Hij zegent onze Engkau yang gezin, memberkati familie, pekerjaan kami, onze werk bahkan pelayanan en kami. onze bediening. Terus Engkau memberkati kami. U blijft ons zegenen. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction start to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I see Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness. Over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus from
zijn naam is Di kracht. dalam namanya ada kesembuhan. In zijn naam is Di heling. dalam namanya ada keselamatan. In zijn naam Di is dalam namanya eeuwigheid. ada pemeliharaan yang dahsyat. Geweldig. Berikan tepuk tangan untuk Geef hem Tuhan. een klap op hem. Haleluya. Thank you, Lord. Selamat datang di keluarga GBI Dordrecht. Welkom bij de familie van GBI Dordrecht. Kemarin tanggal 29, 29 maart tepatnya gisteren 16 tahun. was precies de dag 16 jaar Dan geleden. pada waktu kita memuji dan menyembah Tuhan, En wanneer wij God loven en minggu yang prijzen, pertama die eerste zondag, juga tidak banyak pemain musik. hadden we Ada ook 3 heel saja. veel muzikanten. Tuhan kembalikan lagi 3. En God brengt weer 3. Bukan kita yang dahsyat, tapi Tuhan yang Het dahsyat. is niet dat wij zo geweldig zijn, maar onze God is geweldig. 16 tahun 16 jaar karena anugerah Tuhan. vanwege zijn genade. Menurut umur dari manusia Volgens de wereld mulai meningkat kedewasaan. ga je al richting volwassenheid. Amin saudara-saudara. Amin saudara-saudara. Bahwa kita adalah orang-orang yang dewasa. Amin. Omdat wij volwassen mensen zijn, amen. Coba katakan sebelah kiri kananmu. Kijk links en rechts. Blessed be the name of the Hij Lord. zegt, blessed be the name of the Lord. Terpujilah nama Prijs Tuhan. zijn naam. Wuh. Saya hitung sampai 3 ya. Ik tel tot 3 Katakan terpujilah nama en Tuhan. dan zeggen we prijs de Heer. 1, 1, 2, 2, 3. prijs de Heer. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Ada satu pernyataan Dat is een schreeuw kepada Tuhan naar Jezus. bahwa Dia sungguh baik. Dat Hij zo goed is. Tuhan yang saudara sembah, De God die u aanbidt. Tuhan yang saudara tinggikan, De God die u hoog heft. hidup di dalam hati Die saudara. leeft in u. Hidup. Hij leeft. Amin saudara-saudara. Karena kita percaya Omdat wij geloven. dari 1 tahun sampai 16 Van 1 jaar naar 16 jaar. ini adalah anugerah Tuhan. Dat is echt Gods genade. Tahu bahwa ini adalah rancangan Tuhan? Weet u dat dit het plan is van God? Siapa yang tahu ini adalah rancangan Tuhan? Wie weet dat dit het plan is van God? Orang yang dewasa pasti tahu mengenai tentang rancangan Tuhan. Volwassenen in de Heer die weten wat de plannen zijn van God. Kenapa? Waarom? Ada hubungan dengan Tuhan. Omdat we een relatie hebben met God. Hubungan. Een relatie. Kita ini terhubung dengan Tuhan. Wij hebben een relatie met Hem. Ini kalau tidak berhubungan dengan provider, ini tidak ada artinya. Als een telefoon geen connectie heeft met de provider, heb je er niks aan. Begitu juga kita kalau tidak berhubung dengan Tuhan, En zo is hetzelfde met onze God. tidak ada artinya. Als wij geen connectie met Hem Tapi hebben, karena dan begitu betekent besar het niks. kasih Maar Bapa, omdat de liefde zo groot is van de Vader, sehingga Dia mengaruniakan anaknya yang tunggal dat Hij zijn enige geboren zoon heeft gegeven. dan yang percaya kepada En we geloven mempunyai hidup yang kekal. dat je dan eeuwig leven hebt. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Dan itu pagi hari ini Dus daarom deze sebelum ochtend, saya mulai firman Tuhan, voordat ik naar het saya woord panggil ga, anak-anak untuk didoakan wil sebentar. ik alle kinderen naar voren vragen, zodat we voor ze kunnen bidden. Mari anak-anak. Kom maar, kinderen. Firman Tuhan, Het woord van de bawalah Heer anak-anak. zegt, kom de kinderen naar mij toe. Laat de kinderen toe komen. Haleluya. Tuhan, Halleluja. Heer, ini anak-anak kami. dit zijn onze kinderen. Kami bawa kepadamu. En we brengen ze naar u toe. haleluya. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus En we Kristus. bidden voor hen in de naam van Jezus Tuhan. Christus. Heer, Walaupun dunia semakin hari semakin jahat, ook al wordt de wereld steeds tapi kami slechter, percaya Tuhan,
Wij kuasa geloven dat uw kracht, mengikat mereka Tuhan, dat anak-anak, het bindt, hun bindt. melindungi anak-anakmu Dat Tuhan. u ze begeleidt. Itu hambamu berdoa, Dus we willen bidden. jauhkan mereka daripada yang jahat. Dat het kwade ver en ver weg van hun zal blijven. Tuhan, kirimkan malaikat-malaikat surgamu Tuhan, Heer, wij bidden voor de engelen uit de hemel. untuk mengelilingi mereka, Om hun te omringen. sehingga yang jahat tidak bisa tembus Dat di het dalam. kwade niet tot hen door zal breken in hun leven. Jadikan anak-anak ini Tuhan, Dat deze kinderen Rut yang zaman sekarang de Tuhan. Rut van nu mogen zijn. Bahkan jadikan anak-anak laki ini Gideon zaman En sekarang. de jongens de Gideon mogen zijn. Hamba berdoa Tuhan, En we bidden biarlah mereka membawa nama harum dat ze Yesus uw naam Kristus Tuhan, reuk zal geven. dan bersaksi Dat ze zullen getuigen bahwa Engkau berkuasa di bumi dan di dat surga. u krachtig bent hier op de Terima aarde en kasih in de Bapa, hemel. Dank di u dalam wel. nama Tuhan In de Yesus. naam van Jezus Hamba Christus. ingin juga berdoa untuk guru sekolah minggu. We bidden ook voor de zondagschoolleiders. Tuhan, hikmat yang daripadamu, Heer, uw wijsheid kata-kata yang dari Maha Tinggi, en woorden van de biar dia Hoogste. mengajar anak-anak Dat zij mag gaan leiden de untuk kinderen. mengenal Engkau lebih lagi Tuhan. Om u nog meer te mogen Berikan leren kennen. kekuatan Geef haar kracht, dan hikmat Kau wijsheid tambah-tambahkan. van u, Di Heer. dalam nama Tuhan In de naam Yesus. van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Satu kali katakan, Laten we nogmaals zeggen. terpujilah nama Yesus Prijs de Kristus Tuhan. Heer, prijs zijn naam. Yuk kita katakan satu kali lagi. Yuk. Laten we het gezamenlijk zeggen, ja, nog een keer. Terpujilah nama Tuhan. Amin, saudara-saudara. Amen. Heer Jezus. Karena saya percaya saudara datang untuk memuji Tuhan. Amin. Want ik geloof dat u hier bent gekomen om hem te prijzen. Biarlah semua yang bernafas memuji Tuhan. Ieder die ademt hem zal Halleluja. eren. Silakan duduk. We gaan zitten. Enam 16 tahun. 16 jaar. Waktu saya masuk saudara-saudara. Toen ik binnenkwam, 16 was ik 16. terus dikasih ronce warna merah. Een rood rondje eromheen. Ada orang yang mau jahat, dia lihat tuh tanda merah saudara-saudara. Die kwade mensen die zien die rode sign, teken. Ini penjagaan malaikat-malaikat surga. Dat zijn dan de engelen van de hemel. Umur saudara Uw leeftijd, dari 1 tahun sampai 70 of 80 tahun. van 1 jaar tot 87. Mereka yang percaya, We geloven, degene die geloven. saudara dijaga Tuhan. U wordt omringd door de Heer. Tetap dijaga Tuhan. U blijft omringd door de Karena apa Heer. saudara-saudara? Want waarom? Tuhan mempunyai rancangan untuk saudara dan saya. Want de Heer heeft een plan met u. Saya percaya boleh angkat tangan En wie saudara-saudara. dat gelooft mag zijn hand opsteken. Amen. Amin saudara-saudara. Saya tidak tahu kalau saya bisa sampai 16 tahun. Ik had nooit kunnen weten dat we de 16 jaar zouden kunnen halen. Tetapi saya melihat bagaimana Tuhan membawa Maar ik heb gezien hoe God ons hier heeft gebracht. dalam pelayanan, In de bediening, dalam pekerjaan, in het werk dalam kehidupan, en in mijn leven, dalam keluarga, in mijn gezin, dalam pernikahan. in mijn huwelijk. Semua kita mengalaminya. Wij hebben zijn goedheid Dan yang ervaren. percaya kepada Tuhan, En wie in hem pasti gelooft, dia berpegang die zullen vasthouden rancangan Tuhan. aan de plannen van God. Mari kita baca Yeremia 29 ayat 11. Laten we lezen in Jeremia 29 vers 11. Jeremia 29 vers 11. Sebab Want aku ini mengetahui, ik weet, saya kasih garis di bawah. ik heb een lijn eronder gezet. Dia mengetahui kehidupan saudara. Want hij weet, Dia tahu saudara hij kent u. dari air mata yang terjatuh yang pertama Van de eerste traan die u heeft gehad. sampai air mata yang terakhir dia tahu. En ook tot de laatste traan, dat weet hij. Sampai rambut saudara yang jatuh En dat ook het haar dat uitvalt, dia tahu.
Hij weet het. Dari itu sebab aku mengetahui. Daarom zeg ik, want ik weet. Yang kedua, Ten tweede, bukan hanya air mata dan rambut saudara dia het is mengetahui. niet dat hij alleen weet wat uw laatste traan is of uw haar dat uitvalt. Tetapi rancangan-rancangan apa yang ada padaku. Alle plannen die ik heb voor jullie. Bukan rancangan saudara, tetapi rancangan dia kepada saudara. Het zijn zijn plannen voor u. Rancangan Bapa kepada saya. De plannen van de Vader voor mij. Rancangan Bapa kepada broeder Audi. Plannen van de Heer voor broeder Audi. Dia tahu saudara-saudara. Hij weet het. Kalau dia mempunyai rancangan, Wanneer hij een plan heeft, berarti dia menyediakan semuanya untuk kita. dan zal hij alles verzorgen. Apakah itu slechte tijden? Of dat nou slechte tijden Apakah zijn, itu goede tijden? of dat het nou goede tijden Dia zijn. mempunyai rancangan. Hij heeft een plan. Kasih tepuk tangan dulu kepada Geef hem Bapak even een kita klap di op de surga. rug aan onze goede Vader in de hemel. Amin saudara-saudara. Amen, broers en Bahwa zusters. dia mempunyai rancangan Want hij heeft plannen mengenai kamu, dikatakan. voor jullie, staat er. Demikianlah firman Tuhan. Overdenk het woord. Yaitu rancangan damai sejahtera Ik heb mooie plannen dan bukan rancangan kecelakaan. niet vol ellende. Untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Want ik heb een hoopvolle toekomst voor jullie. Wow. Siapa yang tidak memikirkan hari depan? Wie denkt er niet over de toekomst? Angkat tangan. Dan mag je je hand opsteken. Pasti Wel zeker waktu kita masih kecil, dat toen wij nog klein waren, orang tua, kadang-kadang teman orang tua kita tanya begini. de vrienden van onze ouders vragen misschien: Nanti kalau kamu sudah besar mau jadi apa? wat wil jij later worden? Kamu mau belajar apa? Wat wil jij graag studeren? Benar nggak? Is dat waar? Orang tua mengatakan masa depan, untuk masa depan kamu. Ouders denken aan de toekomst. Tetapi Tuhan Maar de yang Heer, kita percaya, waarin wij geloven, Dia memberikan hari depan yang penuh Hij heeft harapan. een hoopvolle toekomst voor ons. Persoalannya, Tuhan berkata kepada anak-anak apa orang dewasa? Spreekt de Heer tot kinderen of tot volwassenen? Bingung ya, saudara? Nou, dan moeten we even verwarrend is dat. Tentunya untuk orang dewasa, saudara-saudara. Hij spreekt over de toekomst, over volwassenen. Waktu saya masih kecil, saya juga nggak ngerti tentang ini. Toen ik klein was, begreep ik dit natuurlijk nog Waktu niet. saya bertobat, Toen ik bekeerd werd. waktu kita bertobat berarti kita kembali kepada seperti anak kecil. En als wij bekeerd zijn, net bekeerd zijn, dan gaan we weer terug naar een klein kind. Kita mulai belajar lagi. En dan beginnen we weer helemaal opnieuw gaan Tetapi we yang kita leren. belajar bukan matematika, Maar we leren dan geen wiskunde bukan ilmu bumi, of aardrijkskunde. tetapi mengenai tentang kasih Tuhan. Maar dan leren we over de liefde van de Heer. Amin, saudara-saudara. Amen. Kita mulai lagi We beginnen belajar weer tentang kasih Tuhan. leren over de Mulai liefde lagi van de belajar Heer. Alkitab, We leren in de Bijbel, isi Alkitab. de inhoud van de Bijbel. Pada waktu saya belajar untuk waktu kira-kira 14-15 tahun yang lalu, 14, 15 jaar geleden saya katakan sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. want ik weet wat mijn plannen voor jullie zijn, zegt de Heer. Saya tidak mengerti. Toen begreep ik dat nog niet. Tapi tahun demi tahun demi tahun Elk jaar, jaar op jaar, mulai kita dekat kepada Tuhan. komen we steeds meer dichter Kita tot de Heer. berhubungan dengan Tuhan. We hebben een relatie met Baru de kita Heer. mengenal Dia. En dan leren we hem kennen. Rancangan-rancangan En Dia. de plannen die hij heeft voor ons. Siapa yang mengalami slechte tijden? Wie heeft er wel eens slechte tijden ervaren? Saya umur 64. Toen ik... 40? Umur 64. Oh, 63, sorry. Saya 63 sekarang. Hoeveel? Ik ben nu 63. 63, ja. Tetap saya mengalami, En saudara-saudara. ik ervaar het nog steeds. Masih. Nog steeds. Kenapa? Waarom? Karena kita hidup. Omdat we leven. Kalau tidak ada masalah, Als ik geen problemen zou hebben, jangan hidup. leef dan niet. Benar, saudara-saudara. Dat is toch waar? Ada orang app saya. Iemand stuurde mij een appje.
Aduh, masalahnya ini lagi. Oh, ik heb weer dit probleem, weer hetzelfde. Saya katakan begini, En saya ik jawab, zei, sama masalah gue juga begini-begini aja. oh ja, ik heb ook die problemen, nog steeds. Minggu lalu saya katakan, En vorige week zei ik, masalah jangan ditengking saudara-saudara. problemen hoef je niet weg te wuiven. Jangan didoakan terus kita lepas dia, buang, Niet jangan. alleen maar vastpakken en weggooien, die Karena problemen. kita berhubung dengan Tuhan. Omdat wij een connectie hebben met de Bawalah Heer, masalahmu kepada Tuhan. kan je je problemen brengen tot God. 16 tahun yang saya alami, 16 jaar wat ik heb ervaren. bukan hanya begini saudara-saudara, Het gaat niet alleen maar omhoog. tetapi ke bawah juga. Soms gaat het ook weer naar beneden. Naikin lagi En ke dan gaan we atas, weer omhoog. ke bawah lagi. En dan dalen we weer. Karena apa? Want waarom? Tuhan mau bahwa engkau bergantung kepadaku. Omdat de Heer wil dat wij aan Hem vasthouden. Tuhan tahu pekerjaanmu. De Heer kent uw werken. Tuhan tahu kekuatanmu. Hij kent uw kracht. Tuhan tahu semuanya. Hij weet alles. Dari itu dia selalu mengangkat. Dia selalu mengangkat. En daarom, Hij pakt je altijd op. Dia selalu mengangkat. Hij pakt je altijd weer op. Waktu kita mengetahui rancangan Tuhan, Wanneer wij zijn plannen kennen, saya percaya geloof ik, saudara pasti belajar dengan Tuhan, bukan dengan orang lain. dat u dan samen met de Heer wilt gaan leren. Saudara belajar dengan masalah-masalah saudara. U wilt zelfs uw problemen bestuderen. Saudara akan lebih belajar lagi kepada Tuhan. Om steeds meer van God te leren. Ada masalah, Is er een lebih probleem? dekat lagi kepada Tuhan. Dat we dichter tot God Ada komen. masalah, lebih Is er een dekat lagi. probleem? We komen nog dichter tot God. Lebih dekat lagi dekat Tuhan. Steeds dichterbij. Siapa yang dapat melawan? Wie zal er winnen? Kalau Allah beserta kita. Als God met ons is. Berikan kemuliaan kepada Geef hem Tuhan, een klap op. saudara-saudara. Halleluja. Itu rancangan Tuhan. Dus de plannen van de Heer. Saya mau tahu, saudara-saudara. Ik wil graag weten. Pada Tuhan mempunyai rancangan Als de Heer plannen heeft, damai sejahtera, vrede, apakah langsung begitu aja masuk di dalam kehidupan saudara? zal die vrede dan in één keer zo in uw leven komen? Bisa Tuhan bikin begitu, Dat kan onze God zeker doen, tapi Tuhan tidak mau. maar dat is niet Biar wat de engkau Heer wil. mengalami kasihku. Het is juist dat je mag ervaren de liefde van Jezus. Kalau kita mengerti tentang damai sejahtera, Als wij begrijpen wat vrede inhoudt, walaupun masalah apapun juga, terwijl wij juist in de chaos en de problemen zitten, walaupun saudara diinjak-injak, ook al ibaratnya. wordt hij zo vertrapt, Tetapi kalau kita mengetahui tentang damai maar sejahtera, als wij weten wat vrede is tentang rancangan Tuhan, en de plannen van de Heer, kita mempunyai masa depan. dan hebben wij een hoopvolle toekomst. Karena saya percaya, Want ik geloof Dia yang merancangkan. dat Hij hoopvol is. Dia tidak diamkan saudara begitu saja. Hij zal u nooit zomaar laten Dia zitten. tidak biarkan saudara sampai tergeletak. Hij zal u nooit zo laten gaan dat u helemaal weg bent. Amin, saudara-saudara. Amen. Tetapi waktu kita Maar tidak wanneer ada wij damai, geen vrede ervaren, kita bisa baca di Amsal 24 ayat 10. dat kunnen we lezen in Spreuken 24 vers 10. Jika engkau tawar hati pada masa kesesakan, kecillah kekuatanmu. In moeilijke tijden moet je sterk zijn, anders red je het niet. Kesesakan. Ini kasih contoh aja yang gampang. Bijvoorbeeld, Kita nih pengen makan apa? Kentucky Fried Chicken bilang. misschien hebben we trek in KFC, Poro tengah so lapar. want we hebben honger. Sampai di Kentucky Fried Chicken. En we komen daar aan bij de KFC. Begitu rame En saudara-saudara. het is zo druk. Kita harus tunggu. Dan moeten we wachten. Kita tunggu. En we wachten. Waktu kita tunggu lama, En we wachten zo lang. mulai deh ngegerutu. En dan word je een beetje zagrijnig. Betul? Toch? Baru teman depan kita nih, En de persoon yang voor nunggu ons, juga, die ook wacht, mulai ngegerutu. die wordt ook een beetje Lihat tuh, zagrijnig. pelayannya tuh nggak bekerja benar. Kijk eens, die werkers zijn zo langzaam, ze doen het niet goed. Lihat tuh dia cuma duduk-duduk aja. En kijk maar, die zit maar daar. Di belakang En achter u, yang udah sedang kesesakan nih, en die zo lapar, zo'n honger heeft. dia menunggu, En die wacht. denger nih orang depan En die hoort tetangganya.
die persoon voor hem juga klagen, ngegerutu. die ook aan het klagen Yang is. belakang tambah ngegerutu. En die achterste die gaat Iya nog meer memang gue zeuren. dari tadi gue berdiri sini kagak maju-maju. Ja, en ik sta hier al de hele tijd en we gaan maar niet vooruit. Jadi chaos ini. Dan wordt het helemaal chaos. Tetapi pada waktu kita tahu ada damai, Maar wanneer we weten er is mereka vrede, sedang bekerja. die mensen zijn aan het werk. Kita bilang, lihat tuh orang-orang baik ya, padahal lagi bekerja. Mereka sibuk. We kunnen ook zeggen, oh ja, zie je die werkers hard werken? Yang depan ngedengar. En die achterste, die hoort dat dan ook. Iya ya, benar juga Zo ya. ja, je hebt eigenlijk wel sedang gelijk sibuk. hè. Ze zijn hard bezig. Coba kalau kita yang lagi kerja, bagaimana? Stel je eens voor als wij degene zijn die daar moeten werken. Benar nggak saudara-saudara? Begrijpt u? Damai yang ada. Vrede die wij hebben. Damai yang ada saudara-saudara. Die vrede. Puji Tuhan saudara-saudara. Prijs de Heer. Nunggu salah. Wachten is verkeerd. Terlalu cepat salah. Als het te snel gaat, ook weer verkeerd. Punya anak ada masalah nggak? Als je kinderen hebt, heb je dan problemen? Nggak punya anak masalah nggak? En als je geen kinderen hebt, heb je dan ook wel eens problemen? Ja. Nggak punya kerjaan masalah nggak? Heb je geen werk, dan heb je dan problemen. Punya kerjaan masalah nggak? En als je wel werk hebt, heb je dan Masalah problemen. semuanya saudara-saudara. Hoe dan ook, welke situatie ook verkeerd, problemen zul je altijd hebben. Nggak punya teman masalah nggak? Heb je geen vrienden, heb je dan Punya problemen. teman masalah nggak? En als je wel vrienden hebt, Masalah. heb je ook nog steeds problemen. Nikah masalah nggak? Als je getrouwd bent, heb je dan problemen. Nggak nikah masalah nggak? Of als je niet getrouwd bent, heb je dan problemen. Ini kehidupan Dit saudara-saudara. is het leven. Tetapi kita mempunyai Allah yang hidup, Maar wij hebben een yang levende God. mempunyai rancangan untuk saya dan En hij saudara-saudara. heeft mooie plannen voor u en voor mij. Berikan kemuliaan kepada Hele Tuhan. week op of Halleluja. Ada 3 hal rahasianya saudara-saudara. Er zijn 3 geheimen. Apa yang kita bisa mengerti rancangannya Tuhan. Of wij zijn plannen kunnen begrijpen. Rahasianya nih saudara-saudara. Dit zijn de geheimenissen. Next. Ada 3 rahasianya saudara-saudara. 1 Tesalonika 5 ayat 16 sampai 18. In 1 Thessalonicense 5 vers 16 tot en met 18. Pertama, Ten eerste, bersukacitalah senantiasa. wees altijd blij. Nggak gampang, En dat is niet Susah. makkelijk. Dat is heel moeilijk. tetapi pada waktu saudara menjalani Maar wanneer u dat bewandelt, bersukacita, we blijven blij, saudara akan membawa orang-orang sukacita. dan brengt u ook vreugde bij anderen. Tetapi kalau saudara lagi sakrenah, membawa orang-orang juga jadi sakrenah. Maar wanneer u zagrijnig bent, dan wordt iedereen om u heen ook zagrijnig. Benar apa benar? Is dat saudara? waar of is dat waar? Benar. Dat is waar. Dari itu bersukacitalah senantiasa saudara-saudara. Dus wees altijd blij. Memang susah, Het is moeilijk. tapi ini firman Tuhan. Ja, dit is het woord. Rahasianya untuk mengenal rancangan-rancangan. Dat is het geheim om de plannen van God te mogen kennen. Yang kedua, En ten tweede, tetaplah berdoa. bid zonder ophouden. Bawa tuh masalah-masalah kepada Breng uw Tuhan. problemen tot de Heer. Benar nggak saudara-saudara? Nggak ada lain lagi saudara-saudara. Er is niets anders. Saudara mau lari ke sana, mau lari kemari. Of je nou daar naartoe wil rennen of daar naartoe wil Masalah rennen. ngejar saudara Die terus. probleem die komt achter u aan. Lebih bagus duduk, tutup pintu, masuk di kamar, berdoa Dus eerst kepada Tuhan. stilzitten, deur dicht, bidden tot Ceritakan God. kepada Tuhan. Vertel het aan de Ini Heer. masalahku Dit Tuhan. zijn mijn Tapi problemen, aku Heer. percaya Engkau mempunyai Maar rancangan-rancangannya. ik geloof dat u goede Damai plannen sejahtera bagiku Tuhan. Vrede voor mij. Amin. Amen. Bid zonder ophouden, saudara-saudara. Jangan berhenti-berhenti kepada Tuhan. Stop niet met bidden. Amin, saudara-saudara. Amen. Ada teman saya di WhatsApp juga. Er was ook een vriend van mij, stuurde ook een WhatsApp, 6-7 tahun yang lalu, 7 jaar geleden. dia WhatsApp saya mengenai tentang minta. En hij vroeg en hij vroeg en hij vroeg. Cuman saya pikir, oh ya, En kita ik dacht- diberkati untuk memberkati. Oh ja, wij zijn gezegend om anderen te mogen zegenen. Tapi lama-lama saya beri. Maar elke keer gaf ik en gaf ik en gaf ik. Saya bilang, wah bosen juga nih ngasih orang kagak belajar-belajar, saudara-saudara. En toen dacht ik, ja, maar als ik maar blijf geven, dan zal die persoon het ook niet leren. Kira-kira 1 tahun saya nggak jawab, saudara-saudara. Dus 1 jaar lang heb ik gewoon niet gereageerd. Tapi kalau saya lihat WhatsApp-nya cuman minta aja. Maar in die WhatsApp alleen maar vragen, vragen, vragen. Terus saya ingat, wow, En toen dacht ik, wauw, firman Tuhan mintalah.
maka engkau akan diberi. Maar het woord zegt vragen, u zal gegeven worden. Tergerak hati kita, Dus saudara-saudara. mijn hart ging ook ja. 1 tahun saya nggak jawab, ternyata saya jawab juga. En 1 saudara-saudara. jaar lang heb ik niet Karena gereageerd, maar daarna wel. Karena kasih yang ada di dalam hati saudara. Want waarom? Door de liefde. Yang mengubah semua. De liefde die alles zal veranderen. Saya mengingat waktu itu Tuhan Yesus membuat mujizat yang pertama kali. Ik herinner me aan het wonder dat Jezus voor het eerst had gedaan. Waktu itu ada di pesta pernikahan, benar? Op een huwelijksfeest was dat. Ibunya katakan kepada Yesus. De moeder van Jezus zei, Ini bahasa saya. dit is hoe ik praat. Yesus tolong bantu, Jezus, help. biarlah supaya pesta pernikahan ini tidak kekurangan apapun. Dat het feest in overvloed zal zijn. Yesus berkata apa? En wat zei Jezus? Ini bukan waktuku. Dit is niet mijn tijd. Belum waktuku. Het is nog niet mijn tijd. Benar? Toch? Tetapi pada waktu itu Tuhan mengubah Maar de Heer air veranderde menjadi het water anggur. naar wijn. Dia katakan pertama kali belum waktuku. De eerste keer zei hij, het is nog niet mijn Tapi tijd. tiba-tiba dia suruh orang itu, dia bilang tolong ambil tempayan itu. Maar op een gegeven moment zei hij, ja, kom maar met En die die wijnvaten. diisi dengan air, En hij vulde het met water. tapi diubah menjadi wine. En het werd veranderd in wijn. Tiba-tiba. Opeens. Kenapa tahu? Want waarom? Maria waktu dia minta kepada Tuhan Op het Yesus, moment dat Maria iets vroeg, bukan untuk keinginan Maria, dat was niet voor haar eigen wil, tetapi untuk orang lain. maar het was voor een ander. Ngerti saudara-saudara? Begrijpt u dat? Tuhan ubah. De Heer veranderde. Tadi dia katakan belum waktuku, Eerst zei hij, het is nog niet mijn tijd. tapi mungkin beberapa jam mungkin atau 1 jam of 15 Misschien menit, karena di Bible tidak dikasih tahu. En misschien een uur later, een paar uur later, staat niet precies in welke tijd. Tuhan Yesus membuat mujizat. Deed Jezus toch een wonder. Ini ada Het is er. hubungan dengan Yeremia 29 ayat 11. Er is een connectie met Jeremia. Kata rancanganku, De plannen. aku mengetahui rancanganku kepadamu. Ik weet de plannen die ik heb voor u. Jadi saudara-saudara, Dus broeders en zusters, ingat rancangan Tuhan kepada saudara-saudara. houd aan de plannen vast van de Heer. Walaupun masalah silih berganti, Ondanks dat de problemen constant veranderen, bersyukurlah ada masalah. wees dankbaar. Kalau nggak ada masalah, Want als u geen probleem heeft, hidup tidak tahu aturan, saudara-saudara. dan is het leven eigenlijk niks meer aan. Benar? Ada duit masalah nggak? Als u geld heeft, heeft u dan problemen? Wih, tanggung-tanggung jawabnya. Ada duit masalah nggak, saudara-saudara? U twijfelt. Masalah, betul kan? Ja, als we geld Nggak ada hebben, hebben we duit. ook problemen. Maar als we geen geld hebben, dan hebben we ook problemen. Iya. Saya ada cuan. We hebben geen geld. Wah, problemen. Problemen. Ada cuan pun problemen, En als je saudara-saudara. ook geld hebt, heb je ook Ya problemen. nggak? Kalau sudah punya uang bikin mau sendiri itu. Ja, en als je heel veel geld hebt, dan wil je alles doen wat je zelf wil. Nggak punya uang nggak bisa bikin sendiri mau sendiri. Maar als je geen geld, dan kan je dat Masalah, niet. saudara-saudara. Problemen. Tapi pada waktu kita mengenal rancangan Tuhan, Maar dat we de plannen van de Heer damai kennen. sejahtera. Vrede. Saudara-saudara, Broers en saya zusters, katakan ik zeg u, tetap berdoa. blijf bidden. Pertama, bersukacitalah Ten senantiasa. eerste, wees altijd blij. Yang kedua, tetaplah berdoa. En bid zonder ophouden. Yang ketiga, En ten derde, ayatnya yang ke-18. Next. de volgende vers. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagimu. Dank God altijd, wat er ook gebeurt, want dat is wat God van jullie wil, nu jullie bij Jezus Christus horen. Amen. Susah nggak saudara-saudara? Is dat moeilijk? Mengucap syukurlah dalam segala hal. Om God altijd te danken? Dalam pikiran manusia nggak mungkin, enak aja Pastor Teddy ngomong enak aja ya nggak? We denken toch ook van, nou dat is toch niet mogelijk, Pastor Teddy? Gue udah sakit-sakit terus nih 12 De tahun. hele tijd al zo ziek, 12 jaar lang. Pendarahan. Ik bloed. Gue udah ke dokter sana ke dokter Ik ben sini. naar alle doktoren geweest. Sampai gue datang ke orang-orang pinter. En naar alle wijze mensen. Ahli nujum. Naar wat?
Aku menuju paranormal. Oh, nou ja. Naik ke Gunung Kawi. Ik ben naar de bergen Sampai gegaan. turun lagi gua nggak sembuh-sembuh. En ik ben teruggekomen en ik ben nog steeds niet genezen. Bener ya? Apa kamu bisa mengucap syukur, saudara-saudara? En dan moeten we alleen maar Berat, danken. Dat is zwaar. berat, saudara-saudara. Heel zwaar. Berat. Saya percaya perempuan itu yang 12 tahun pendarahan berat. Ik geloof dat die vrouw het heel zwaar had. Tetapi karena dia percaya satu, saudara-saudara. Maar omdat zij geloofde. Asal saja saya menjabah Als ik jubahnya. alleen maar zijn zoon mag aanraken. Pada waktu Yesus berjalan, En toen Jezus liep. banyak orang. En er waren zoveel Apakah dia mensen. bisa datang langsung ke Tuhan Yesus? Denkt u dat ze meteen naar Jezus toe kon? Gak bisa. Dat denk ik niet. Mesti lewat orang-orang itu Dus ze dulu. moest eerst door een hele menigte heen. Baru itu perempuan misalnya. Dan stel je voor, Kita mau ke tempat Yesus, ada orang-orang di situ. we willen naar Jezus en er zijn zoveel Dia mensen. selap-selip. En ze kruipen Pasti doorheen. yang diselap-selip ada digosok-gosok juga. En waarschijnlijk zijn die mensen die gaan ook duwen, trekken. Pasti En digosok-gosok. ook met de ellebogen werken. Di mana-mana semua gosok-gosokan, Waar saudara-saudara. ze ook naartoe ging. Makin digosok makin asik En ze katanya. werden maar weer geduwd en het werd steeds erger. Tapi perempuan ini terus dia gosok, dia terus Maar datang die kepada vrouw bleef Yesus. maar doorgaan om tot Jezus te komen. Begitu juga kita, saudara-saudara. En zo is het met Kita ons. tahu rancangan Tuhan. Als we de plannen kennen van de Heer. Tidak mungkin damai sejahtera itu langsung datang daripada Yesus. Het kan niet zijn dat de vrede er meteen is. Tuhan bisa bikin. Dat kan, God zeker. Tetapi ada proses Maar er untuk zit masuk di dalam. altijd een proces Ada bij. masalah-masalah yang kita harus lalui. Er zijn problemen en dingen waar we doorheen moeten Dan gaan. itu 16 tahun ini karena masalah, Die saudara-saudara. 16 jaar is echt Saya een probleem. bersyukur ada En ik masalah. ben dankbaar dat Kalau we nggak ada dat masalah, hadden. kita nggak ada di sini, Als we saudara. dat niet hadden, zouden we hier nu niet staan. Kita sudah di surga, benar. Dan zouden we al bij Jezus zijn. In de Kebetulan hemel. kita masih ada di bumi. Maar gelukkig, we zijn nog hier op aarde. Ada masalah, We hebben nog problemen. ada masalah. We hebben nog Tapi kita tahu, Maar we weten, Tuhan, Heer, masalahku ini Tuhan. dit is mijn Tapi aku probleem. tahu rancanganmu. Heer, u kent de plannen. Rancanganmu adalah damai Uw sejahtera plannen bagi. zijn vol van vrede. Bukan rancanganku, oh Tuhan. Niet mijn Tapi plannen, rancanganmu. maar die van u, Heer. Kita ada rancangan, betul? Wij hebben ook Kita plannen. dalam merencanakan, betul? Wij hebben ook zeker plannen. Bawa kepada Tuhan. Tuhan, Breng het tot de ini Heer. rencanaku Tuhan. Heer, dit zijn mijn plannen. Oh Tuhan, bukan rencana aku. En misschien zegt de Heer, nou dat zijn niet mijn plannen. Minta terus Tuhan, ini rencanaku Tuhan. En we vragen weer, Heer, maar dit is Ini mijn plan. rencanaku Tuhan. Dit zijn mijn plannen, Bawa Heer. terus, minta terus. Breng het en vraag het. Ya apa tidaknya, itu tergantung Tuhan. Ja of nee is, dat is aan de Heer. Amin, saudara-saudara. Amen. Biar kita mengenal rancangan Tuhan. Laten we vasthouden aan zijn Yang plannen. ketiga, tetap mengucap syukurlah. Dus ten derde, dank God altijd. Pasti orang bilang juga, ih enak aja mengucap syukur. En mensen zullen zeker zeggen, ja, de hele tijd danken. Beta dari umur 10 tahun sampai 45 mengucap syukur, beta belum merasakan. Van 10 tot 40, maakt niet uit. Ik heb het nog steeds niet ervaren. Tetapi waktu Maar- dari umur 10 tahun sampai 45 tahun, Wanneer je 10 bent tot aan 40, beta masih hidup. u leeft nog. Itu karena anugerah Tuhan. Amin, saudara-saudara. Dat is door de genade van de Heer. Kita tidak lihat, We zien het niet, tetapi kita bisa rasakan, kita tahu. maar we kunnen het ervaren en weten. Amin, saudara-saudara. Amen. Ada lagu katakan begini, Tuhan. Yesus setia. We hebben een lied en dat heet Jezus is trouw. Oke ya. Saya undang juga singer maju ke depan. Graag de zingers ook naar voren. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih dan
percaya dan mengucap syukur. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun lagi hati lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam rasa sakit. Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam lembah. Engkau ada, Yesus setia. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun dagingku, ku tetap memilih dan percaya dan mengucap syukur. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun dagingku habis lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam rasa sakit. Engkau ada, Yesus.
firman-Mu yang dahsyat. Dank u wel voor uw geweldige woord, Abba Vader. Rancangan-Mu kepada kami Dat de plannen die u voor ons adalah heeft, rancangan damai sejahtera. zijn plannen van vrede. Dan Engkau memberikan kami masa depan yang penuh dengan harapan. En dat we een hoopvolle toekomst mogen hebben met u. Terima kasih untuk 16 tahun yang Dank Kau u wel. pimpin kami Voor de 16 jaar dat u ons heeft geleid. dari dalam lembah kekelaman Van de diepe dalen sampai di gunung. en de hoge punten op de Di bergen. atas gunung kami tetap memuji Engkau Tuhan. Dat we u mogen prijzen op de hoge bergen. Karena kami tahu sekarang Omdat wij nu weten, rancangan-Mu adalah rancangan kebaikan. uw plannen zijn plannen van vrede. Tuhan, Heer, kalau ada anak-anak-Mu di tempat ini als er kinderen zijn hier op deze plaats. yang belum menemukan rancangan-Mu Tuhan, Als er mensen zijn die plannen nog niet van u kennen. yang belum mengenal rancangan-Mu Tuhan, Die uw plannen nog niet kennen. biarlah Engkau yang membuka pikiran mereka. Wilt u de gedachten van hun openen? Engkau yang membuka mata hati mereka. Dat ze hun harten mogen openen. Bahwa Engkau yang mempunyai rancangan indah kepada mereka. En dat u die bijzondere mooie plannen mag geven. Bahkan mereka yang belum terjawab doa-doa mereka. En Heer, voor de gebeden die nog niet beantwoord zijn. Tuhan, hamba-Mu meminta. Heer, uw dienstplicht vraagt. Bukan kehendak hamba-Mu, Dat het niet ons wil is. tetapilah biarlah kehendak-Mu yang jadi. Maar dat uw wil zal geschieden. Biar mereka mengenal rancangan-Mu. Dat ze uw Damai plannen mogen sejahtera. kennen. Uw vrede mogen kennen. Masa depan yang penuh harapan. En dat ze een hoopvolle toekomst Sehingga zullen hebben. mereka boleh membagi kepada tetangga-tetangga En mereka. dat ze dat mogen delen met hun buren. Teman-teman Met mereka. hun vrienden. Suami mereka. Met hun man. Istri mereka. Vrouw. Anak-anak Met de mereka. kinderen. Cucu mereka. Tuhan. Kleinkinderen. Ini doa hamba-Mu Bapa. Dat is mijn gebed. Di dalam nama In Tuhan de naam Yesus van Kristus. Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Diberkati semua firman Tuhan. Bent u gezegend door het woord? Beri kemuliaan bagi Tuhan. Geef hem een klap op God is Kita goed. percaya We geloven rancangan Tuhan selalu yang terbaik bagi setiap dat de kita. plannen van de Heer de allermooiste plannen Allah zijn. turut bekerja De Heer blijft untuk werken mendatangkan kebaikan kita semua. voor alles Amen. is voor een goedheid van Tuhan, ons. mari kita Prijs de berdoa untuk Heer. Bapak Gembala yang sudah menyampaikan firman. We danken onze voorganger die het woord heeft gegeven. Terima kasih Tuhan Yesus Dank u wel, Heer Jezus, untuk firman yang tadi sampaikan hambamu Pastor Teddy. dat u het woord heeft gedeeld door onze pastor Teddy heen. Untuk selalu kami diingatkan akan kebenaran firman-Mu. Dat we mogen blijven herinneren aan de waarheid van uw woord. Biarlah setiap firman yang ditabur di tempat ini, Elk woord dat hier gezaaid mag worden, o Heer. yang mendengar juga Tuhan, Dat gehoord mag worden. boleh menerima di dalam setiap hati dan pikiran kami. Dat een ieder dat mag opnemen in zijn hart en zijn gedachten. Sehingga boleh tertanam dengan akar yang kuat Dat het een goede grond mag vestigen. dan dia boleh bertumbuh, En mag gaan groeien. bahkan berbuah. En de vrucht zal dragen. Berkati Bapak Gembala kami yang sudah membawakan firman Tuhan. Heer, zegent u onze pastor. Biarlah dia boleh menjadi pemimpin yang Engkau pakai lebih dahsyat lagi. Dat u hem nog meer zal gebruiken. Yang saat ini sudah mencapai 16 tahun. U heeft hem al gebruikt voor de afgelopen 16 jaar. Dan kami percaya En wij geloven. di tahun mendatang Het jaar dat zal komen. kami akan melihat Tuhan Zullen wij zien. gerejamu yang dipercayakan oleh Pastor Teddy Uw kerk door pastor Teddy geleid wordt. akan terus naik Dat we steeds Dan omhoog mogen terus gaan. naik. En door mogen dan gaan. tidak akan pernah turun. En niet naar beneden zullen gaan. Karena firman-Mu ya dan amin Want uw woord is ja en amen. yang kami percayai En wij geloven akan hidup di dalam setiap kami. dat het woord leeft in ons allen. Berkati istrinya, Wilt u zijn vrouw zegenen, zijn kinderen, mantu-mantunya, juga schoonkinderen cucu-cucu mereka en Tuhan. kleinkinderen. Kami sungguh percaya Tuhan Wij geloven untuk firman yang telah disampaikan di tempat ini dat het woord dat gezaaid is, akan kami bawa dengan tidak cuma-cuma. dat niet zomaar zal Dan zijn. kami akan menjadi orang-orang yang lebih dari pemenang. Dat er nog meer dan overwinnaars zullen zijn. Haleluya. Halleluja. Terpujilah namamu Prijs zijn di naam. dalam nama In Yesus de naam van Kristus. Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Oke. Sebelum kita masuk ke cara di hotel ini, kita akan mendengarkan dulu pengumuman. Voordat we gaan afsluiten,
met de dienst heb ik nog een aantal mededelingen. Ya, seperti biasa minggu depan akan ada dienst kembali. Volgende week hebben wij weer een dienst hier. Normale tijd jam 10. Deze zal wel weer op de normale tijd beginnen om 10 uur. Dan siapa bilang welcome altijd ya. U bent allen welkom. Oke. Dan pengumuman kedua, De tweede mededeling. hari Sabtu ini Aankomende zaterdag tanggal 5 April op 5 april kita akan ada doa puasa. hebben wij vast en gebed. Dimulai jam 11 En het begint om 11 uur. dan akan diadakan di adres Zuidhoven Kerk, bukan di sini ya. Dat is niet hier, maar in de Zuidhovenkerk. Ya siapa yang mau hadir silakan juga datang. Ook iedereen is hierbij Ja. welkom. Oke, dan pengumuman yang ketiga, En de derde mededeling. kita akan ada Pasfeest vieren. Ja, we gaan Pasen ook vieren. Hari Sabtu tanggal 19 April Op zaterdag 19 april jam 12 siang om 12 uur 's middags. dan dibikin juga bukan di sini En dat zal niet hier gehouden worden, tapi di Zuidhoven Kerk. maar ook in de Zuidhovenkerk. Kalau yang mau lebih tahu nanti bisa tanya setelah. Als u nog meer informatie over wil hebben, dan kunt u dat vragen hierna. Iedereen is altijd welkom ya. Amin. Nah, oke. Oh ya, de tanggal 20-nya De 20 april, zondag 20 april, ya hari Minggu de zondag, ibadah tetap ada, hebben we ook gewoon een dienst. tapi dimulai jam 11. Maar deze zal dan om 11 uur beginnen. Oke? Yes. Oh ya, kita akan menyanyikan ulang tahun juga buat GBIDO terus akan ada tak. We willen natuurlijk het feest vieren en laten we beginnen met een taart. Oke. Kita En nyanyi zingen. langsung. Yes. Zullen we met z'n allen gaan zingen hoe de taart naar voren komt? Dan wil ik vragen of de voorgangers naar voren willen komen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Laten we onze handen uitstrekken naar onze voorgangers. Dank u wel, Abba Vader. U ziet hier onze voorgangers, o Heer. Heer, dat zij 16 jaar geleden uw plannen hebben gehoord en dat ze daar naar hebben gehandeld. Abba Vader, wij danken u, Heer, dat zij die stap hebben gezet. Ondanks dat het geen makkelijke taak is om voorganger te zijn van een gemeente, Heer, hebben zij geluisterd naar uw stem. O Heer Jezus, wij danken u voor de afgelopen 16 jaar. Dat u en alleen u hen heeft begeleid. Dat ze samen als man en vrouw, o Heer, ook dichter bij elkaar zijn gekomen omdat ze dichter tot u zijn gekomen, Heer. Heer, de problemen die zij hebben ervaren in de afgelopen 16 jaar, Heer. Dat wij weten dat het niet voor niets is, Heer. Dat een stukje offering is geweest vanuit hun. Gehoorzaamheid is vanuit hun, o Abba Vader. En dat ze de liefde van u altijd hebben ervaren. Dat ze leren om altijd dank te zeggen, Heer. En dat ze daardoor goede leiders kunnen zijn, o Heer, voor onze gemeente. Dank u wel, Heer, voor de genade die u over hen heeft. Dat zij elke dag weer kiezen, ja, Heer. Wij gaan samen met u, hoe zwaar het ook mag zijn, o Abba Vader. Heer Jezus, we kunnen het zien aan hun. We kunnen het ervaren aan hun, o Heer.
Heer, uw vrede, uw liefde, uw licht, o Heer Jezus. Heer, ik bid voor nog meer wijsheid, inzicht en kennis dat u ze zal geven. Dat ze mogen vasthouden aan uw geweldige plan, o Heer. Dat ze een hoopvolle toekomst mogen hebben, Heer. Dat ze mogen wandelen, o Heer, in uw goedheid. Dank u wel, Jezus. Dank u wel voor uw liefde. Heer, hier zijn wij. Wij strekken onze handen uit. Zegenen, Heer. Laat uw wil geschieden, o Abba, Vader. Dank u, Heer Jezus, voor uw dienstknechten. Die altijd trouw aan u blijven en willen zijn, o Heer. Dank u, Jezus, dat ze een goed voorbeeld mogen zijn, o Heer. Ondanks dat het vaak juist heel zwaar is, o Vader. Geef hen uw nieuwe kracht, uw blijdschap, uw vreugde, o Heer. Wij danken u dat wij deze dag hier kunnen staan en het kunnen vieren. Uw nieuwe salving stort het uit op hen, o Heer. Uw nieuwe salving. Uw nieuwe salving, o mijn Vader. Dat de wijnzakken, nieuwe wijnzakken zullen zijn, o Heer. Met wijn gevuld door u, o mijn Vader. Dat het een overvloed mag zijn, o Heer Jezus. Overvloed, o Heer. Dat zal doorstromen naar de gemeente en iedereen om hen heen, o mijn Vader. Ik dank u voor de goede gezondheid die u geeft. En kracht, o Heer, om te leiden. Uw mensen, uw kinderen, Heer. Dank u, Jezus. U bent goed. U bent waardig. In Jezus' naam. Amen. U is steeds. Sebelum saya tiup, saudara-saudara, Voordat ik de kaarsjes ga uitblazen. ada 16 lilin. Hier hebben we er 16. Tanpa orang-orang yang setia, Zonder mensen die trouw zijn, lilin ini tidak nyala. kunnen deze kaarsen niet branden. Lilin ini tidak menjadi 16, kars ini tidak menjadi 16. Dan zouden de kaarsen niet tot 16 reiken. Tanpa orang-orang yang setia. Zonder mensen die trouw zijn. Biarlah kita tetap menjadi orang-orang yang setia. Dus laten wij echte mensen die trouw zijn. Setia kepada Tuhan Yesus Trouw Kristus. naar de Heer. Dan setia kepada teman-teman En trouw naar onze vrienden. yang membangun untuk kerajaan. Dat we kunnen opbouwen voor de koninkrijk. Amin, saudara-saudara. Amen, broers en zusters. Biarlah kita belajar dalam kesetiaan. Dat wij mogen leren in trouw zijn. Karena Tuhan akan memberkati orang-orang yang setia. Want de Heer zal diegenen zegenen die Bahkan trouw kita zijn. tidak setia, Tuhan tetap setia, saudara-saudara. Wij zijn misschien niet altijd trouw, maar Jezus is altijd trouw. Amin, saudara-saudara. Berikan kemuliaan kepada Geef hem Tuhan. een klap op hem. Untuk teman-teman kita yang selalu bangun pagi untuk membuka pintu, Aan de mensen die elke zondagochtend vroeg opstaan om de deur te openen. yang menyediakan bangku-bangku, En alles verzorgen met de banken. teman-teman yang siap untuk sound system, En vrienden die ons helpen met de sound system. yang pemusik-pemusik, De muzikanten begitu juga singer. en de zingers. Saya berterima kasih. Ik wil jullie bedanken. Bahkan jemaat, En de gemeenteleden. saya berterima kasih untuk kesetiaan. Ik ben u dankbaar voor uw trouw. Begitu yang apalagi yang di dalam dapur, En ook saudara-saudara. zeker de mensen in de Itu keuken. yang paling Dat belangrijk. is heel belangrijk. Ya, karena waktu kita memuji dan menyembah Dan Tuhan, hebben we de Heer loven en prijzen. haus dan En we lapar. hebben dorstig en we hebben Kita honger. sudah haus lapar firman Tuhan. We zijn al hongerig en dorstig naar het woord. Sekarang kita haus dan lapar En perut dan kita hongerig en dorstig sedang. naar eten en Itu drinken. harus disediakan di En dat dapur. wordt altijd zo mooi Berikan verzorgd. kemuliaan, berikan tepuk tangan untuk mereka, Geef ook even saudara-saudara. een klap op hen. Saya bersyukur untuk mereka Ik ben dankbaar voor hen. karena kesetiaan mereka. Want ze zijn trouw. Siap, Mam? Bent u er klaar voor? Kita tiup ya. Dan gaan we blazen. Tolong hitung, tolong hitung. Halleluja. Goedemorgen broeders en zusters. Ik denk dat jullie wel honger hebben, maar heel eventjes wachten. We gaan eerst de kinderen zorgen dat hun eten krijgen. En daarna wil ik aan deze kant als eerste dan door deze deur om eten te pakken. Dan kunnen wij de tafels ervan een beetje opzij schuiven. Dan kunnen jullie straks eraan zitten. Daarna kunnen
die aan deze kant zitten, eten pakken, kunnen wij die tafels voor in orde maken. Ja? Eerst gaan we even de kinderen zorgen dat ze eten krijgen, want die hebben denk ik misschien meer honger dan wij. Ja, dank Dus u. door de zwarte deur heen hier, hè? Nee. Door deze zwarte deur. En dan door de gang heen. Dan loopt het helemaal netjes. Ja. Sebelum saya tutup, Voordat ik ga sluiten, saya ingin nyanyi dengan saudara-saudara wil ik graag nog een lied met u zingen. satu lagu yang berjudul Terhubung, Een lied dat hier er mooi op aansluit. karena saya percaya Want ik geloof, kalau kita ada hubungan dengan Tuhan, wanneer we een connectie hebben met de Heer, saudara tidak akan sesat, dan zullen we het niet afwijken. saudara tidak akan kekurangan, Er zal u niets tekort komen. saudara tidak akan kering. U zal niet droog staan. Amin, saudara-saudara. Seperti yang tadi saya katakan, telepon ini Zoals ik net al zei, deze kalau tidak telefoon, berhubung dengan provider, als het geen connectie heeft met Ja, de kan provider, dan gaat het uit. Dan heb je er niks aan. karena kasih Tuhan yang dapat melakukan De liefde van de Heer segala perkara yang ada di dalam kehidupan saudara. zorgt voor alles in uw leven. Dia mampu, Hij is er. dia memampukan saudara untuk melakukan firman. Hij is er om te helpen met het woord. Dat het woord Kita leeft. berhubungan dengan Tuhan. Door een connectie te hebben Saudara met de akan Heer. mengalami setiap firman yang datang dari ke saudara. U zal het ervaren in het woord. Amin, saudara-saudara. Mari kita berdiri. Laten we op gaan staan. Namanya Raya Bas. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku. Mampukah ku melakukan yang Kau inginkan? Tak bisa ku terlepas, Kau menggenggam tanganku. Ingin lebih mengenal pribadi-Mu. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku. Mampukah ku melakukan yang Kau inginkan? Tak bisa ku terlepas, Kau menggenggam tanganku. Ingin lebih mengenal pribadi-Mu. Ku terhubung dengan-Mu, selalu melekat di hatiku. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Hubung dengan-Mu. Terima kasih. Selalu melekat di hatiku. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Terhubung dengan-Mu, selalu melekat di hati, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Berhubung dengan-Mu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku.
Kami dapat melakukan firman-Mu We hebben naar uw woord hanya geluisterd. karena kasih-Mu, En dat is alleen door uw liefde. hanya karena masalah-masalah yang kami alami De Tuhan. problemen die wij Dan kami ervaren, bergantung kepadamu we Tuhan. blijven vasthouden Dan aan kami u. melihat En wij dan zien kami merasakan en ervaren bahwa firman-Mu dat uw woord hidup di dalam hati kami, leeft in ons. hidup di dalam kehidupan kami. Het leeft in ons leven. Terima kasih Bapa Dank u, dan Jezus. rancangan-Mu, Dank u wel voor uw plan. rancangan damai sejahtera, Zijn vredeplan. masa depan yang penuh dengan harapan. En een hoopvolle toekomst. Terpujilah namamu Tuhan. Prijs uw naam. Terima kasih Bapa Dank u wel, untuk Vader, kehadirat-Mu di tempat voor uw ini. aanwezigheid Terima hier. kasih Yesusku Dank u wel, mijn Jezus, yang juga telah hadir di tempat ini. dat u hier aanwezig Bahkan bent. Roh-Mu yang kudus En uw yang geest, telah membimbing kami dalam pujian dan penyembahan. dat ons heeft geleid in de lofprijs Dan aanbidding. kami dapat mendengar firman-Mu. En dat we uw woord Kami horen. percaya ketiga yang esa. Dat we geloven in de drie eenheid. Terima kasih Dank u. Bapa di dalam surga. Vader in de Sekarang kami hemel, mau menerima berkat we daripada-Mu hebben Tuhan. uw Mari zegen kita angkat ontvangen. Laten we onze hand kedua tangan kita opheffen tinggi ke hadapan Bapa di surga. naar de Vader in de hemel. Bapa di surga, Vader in de hemel, kuduskanlah namamu. uw heilige is uw naam. Datanglah kerajaan-Mu. Laat uw koninkrijk komen. Jadilah kehendak-Mu di bumi dan seperti di surga. Laat uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Diberkatilah pernikahan-Mu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Gezegend Kristus. zijn uw kinderen, uw kleinkinderen en uw schoonkinderen in de naam van Jezus Christus. Bahkan mereka yang masih sendiri, Voor degenen die nog alleen Tuhan zijn, berkati. Heer uw Mereka yang zegen. masih mencari teman hidup, Voor degenen die nog een levenspartner Tuhan akan zoeken, mengirimkan teman-teman u zal hidup. het geven, Heer. Bahkan diberkatilah pekerjaanmu, Gezegend is uw werk, diberkatilah pelayananmu, gezegend is uw bediening, diberkatilah studimu, gezegend is uw bahkan studie diberkatilah kekuatanmu, en uw kracht. diberkatilah keuanganmu. Gezegend zijn uw Di dalam financiën. nama Tuhan In Yesus de naam van Kristus. Jezus Mari kita rekam Christus. bersama-sama. Laten we gezamenlijk zeggen, Amen. Amen. God bless. God zegen.